Омук бэйэтэ киэн туттардаах, дьоҥҥо кэпсиирдээх буолар. Биһиги, сахалар, оннук киэн туттарбыт олоҥхо. Олоҥхоҕо үһээ дойдуга айыылар, орто дойдуга дьоннор, аллараа дойдуга абааһылар тустарынан кэпсэнэр. Олоҥхо бэрт былыр үөскээбит, ол иһин үһү диибит. Олоҥхону олоҥхоһут толорор. Былыр-былыры күлэр күөх салгыннаах, үрүн илгэ үктэллээх, үкэр куйаас тыыннаах, күндүл күнүс дойду баар эбитэ үһү. Үөһээ дойдуга үс киис кыыл тириититтэн тигиллибит үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үүт аас бэйэлээх, үрүн аар тойон олорор. Үрүҥ аар тойон хоойго сытар холоонноох доҕоро Адьына сир хотун диэн баар. Кинилэр улуу ойууттардаах, айыы намылын удаҕаттардаах, атын үгүс аймах билэр дьонноох эбиттэр. Ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, алаҕаркаан тэтэгэркээн орто дойду оҥоһуллубута эбитэ үһү. Оҕол онно үс саха үөскээн тэнийбит, түөрт саха төрөөн үөскээбит. Сайдылыкы эбэҕэ урааҥхай саха барахсан аҕалаатар аҕата, саха саарын тойон, ийэлээтэр ийэтэ Сабыйа баай хотун олорбуттар. Саха саарын тойон, Сабыйа баай хотун соҕотох уоллаахтар. Кини аата күүстээх-уохтаах, күөнэ көҕөччөр аттаах Күн Дьирибинэ бухатыыр. Кинини кытта бииргэ тоҕус былас суһуохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарма Куо барахсан кэрэ дьүһүннээх, үтүө санаалаах буола улааппыт. Аллараа дойдуга сирэйин ортотугар сиикэ ит бэргэ харахтаах, хаспах курдук хара дьабаа айахтаах, соҕотох үүттээх сорҕо муруннаах, абыр-табыр ардьаа тиистээх адьарай уола аҥардастыы аатыран олорбут. Кини балта түптэ кутурук тутун тэллэх мэҥиэ тынырах кыыс оҕо кыскыйдаан куобаара, абааһы бухатыыра уот уһутаакы туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону суһуоҕуттан сулбу тардан ылан аллараа дойдуга уоран ылан суос-соҕотохто субурус гынан хаалла. Тоҕус былас суһуохтаах туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону убайдаатар убайа күн дьирибинэ быыһыы барда. Ол гынан баран абааһы уолун албаһыгар киирэн биэрэр. Кини кэнниттэн үс үүт бүтэйик үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүн уолан бухатыыр туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарма Куону быыһыы барар. Ол гынан баран эмиэ албаска түбэһэн аллараа дойдуга бүтүн уҥуоҕа урусхалланан өлөн хаалар. Үөһээ дойдуттан Үрүҥ Аар Тойон биэс былас биэкэйэр бииллээх, алта былас дараҕар сарыннаах Дьулуруйар Ньургун Боотуру айыы дьонун араҥаччылыырга, күн дьонун көмүскүүргэ анаан түһэрэр. Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быыһыы аны кини барар. Айыы дьонун араҥаччылааччы Дьулуруйар Ньургун Боотур уонна абааһы бииһин атамаана уот уһутаакы күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Бухатыырдар ириэнэх буору иэччэхтэригэр диэри ибили кэстилэр, тоҥ буору тобуктарыгар диэри тооһоотулар. Икки бухатыыр үс дойдуну уу курдук аймаатылар, сирин-уотун, отун-маһын үлтү кэстилэр. Ый 30 хонугар тэбис-тэҥҥэ эристилэр, иитэ-саҕата биллибэт иирээн төрдө элбээтэ. Онтон кинилэр да буоллаллар, эт бэйэлэрэ элэйэ быһыытыйдылар, сыа бэйэлэрэ сандалыйан бардылар, сүүс сүүстэриттэн өйөнөр буоллулар. Инитин быыһыы, тоҕус халлаан дуомньута, аҕыс халлаан арчыһыта, айыы умсуур удаҕан бытырыыһа дьиримнээн тиийэн кэллэ, дүҥүрүн дордор оҕуста, домдом туойда. Ньургун Боотур бухатыырга аптаах кымньыыны уунна. Ону ылан орто дойду бухатыыра Ньургун Боотур абааһы уола уоту хутаакыны үлтү сынньан үөдэн таһан оҥордо. Инитин үрүҥ уоланы өлбөт мэҥэ уутунан тириэрдэ. Туналҕаннаах ньурдаах Туйаарыма Куону быыһаан ылла, хараҥа хаайыттан таһаарда. Үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан обургу төрүт буоругар аан ийэ дойдутугар эргиллэн кэллэ. Кинини кытта тоҕус булас суһуохтаах туналҕаннаах ньурдаах Туйаарыма Куохолоонноох доҕор буоларга ананан эмиэ кэлистэ. Тоҕус түүннээх күн уруу ыһыаҕа буолбута үһү. Уолбат уйгу тэриллибит, үс саха үөрүүтэ үрдээбит, урааҥхай буолан уһуур тэнийэр уураахпыт ууруллубут. Уруй туску, уруй айхал!